Governu no Autoridade Munisípiu Baucau hamutuk ho parseiru sira selebra Loron Mundiál HIV/SIDA iha Baucau. Governu liuhusi Ministériu Saúde no Autoridade Munisípiu Baucau hamutuk ho parseiru internasionál no komunidade sira selebra Loron Mundiál HIV/SIDA iha Munisípiu Baucau, ho tema Mai Ita Hamutuk Proteje Timor-Leste husi Problema Transmisaun Vírus HIV/SIDA. Vise-Ministru Saúde Asuntu Operasionalizasaun Ospitalár, Flávio Brandão de Araújo hateten, selebrasaun ne'e importante hodi halo reflesaun kona-ba oinsá halo prevensaun ba moras HIV/SIDA iha Timor-Leste. Importante tebes ba ita selebrasaun Loron Mundiál HIV/SIDA. Loron ida ita refleta saida mak ita halo ona i oinsá ita la'o di'ak liután ba oin. Ita refleta saida? Ita refleta katak dadus sira ne'ebé ohin mensiona. Katak iha dékada rua, tinan 20 nia laran, ita konsege trava moras ida, HIV/SIDA, bele mais ou menus 0,2% iha ita-nia laran. Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, Samuel Marçal hateten, ema ne'ebé afetadu husi vírus HIV/SIDA barak mak ho idade reprodutivu. Doben duni sira, imi maka ema dehan futuru ba nasaun. Jerasaun foun, imi mak sei hatutan dezenvolvimentu ne'e ba oin. Maibé ita-nia estatístika hatete katak juventude sira barak ona mak afeta problema HIV/SIDA. Tanba sá? Tanba ransu liu no seksu liu. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos hateten, prontu koopera ho Ministériu Saúde atu fahe informasaun ba komunidade hodi halo prevensaun. Entaun, ita komemora Loron Mundiál da Saúde, HIV/SIDA, atu fó hanoin nafatin. Fó hanoin nafatin ba ita importánsia ita-nian atu proteje ita-nia an. Saúde sira dehan, saúde iha ida ke lima. Loos! Tuir dadus husi Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, kazu kontinua aumenta, tanba vítima sira lakohi koopera hodi halo tratamentu, no balun deside halai sai husi tratamentu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.